Jugnauth, Premie Minis inn bizin retir so bann mo ki li ti servi, ki unparliamentary, kot li dir koumsa, "You were licking my hands and other parts." Me mo ena a fer resortir de soz. Premierman, kan nou get seki Speaker inn dir, kan li demann le Premie Minis retir so bann mo, li dir, e mo quote la, li dir, "It was brought to my attention that whilst I was on my feet calling Honourable Badin to order, the Honourable Prime Minister uttered certain objectionable words." Me Speaker pa dir ki sa bann objectionable words la ete. Normalman, li bizin dir ki ala seki ou'nn dir, bann mo ki ou'nn servi, ki unparliamentary, ki objectionable, e apre demann Premie Minis withdraw sa bann mo la. Me ou trouve ki deza, li fer li dan enn fason kot li dir certain, uttered certain objectionable words, san mansionn seki li'nn dir. Pou katriyemman, li pe met Shakeel Mohamed deor, kan Shakeel Mohamed pe dir li kouma, "As a friend, take a break, have some fresh air." Pou mwa, klerman, nou'nn ariv dan enn sitiasion kot Parlman pa pe travay dan enn fason demokratik ki fer oner a tou le sistem ki sipoze fonksione dan enn sertenn decorum, me sinpleman parski ou'nn met enn dimoun ki enn kandida bati MSM dan la sirkonskripsion nimero 14 kom Speaker de Lasanble Nasional, enn sitiasion inedi. Me mwa, dan enn sertenn fason, mo trouv li ki se enn lokazion pou lapopilasion ouver so lizie, pou gete ki ti fer kan mo ti laba, komie kas ti pey dimoun, ki kantite travay ti fer, e aster la ki pe arive.